Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, wa sara byin li yu shi mali a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dilexide ngu ai laika buk hta na, laika masat 41 hte 42 hpe karan kachyan mat wa na nngai. San pra ai Yawhan Chrysostom. Sinpraw dan na nawku hpung a kaji kawa ni hta shinggyim nga pra masa tara pra lam hpe grau nna hkaw tsun ai wa gaw, AD 300 ning htum wa maga kaw nna, 400 ning nnan du wa du hkra, Constantinople mare na sara daw kaba Yawhan Chrysostom rai nga ai. Shi a mungga hta ra kadawn nga ai ni hta Hkristu hpe chye na hkap la na matu, kamsham ai hpung masha ni hpe ndai hku shadum jahprang ya lai wa ai. Hkristu a hkumhkrang hpe hkungga lara mayu ai kun? Hkristu a hkumhkrang gaw tawn hkungri ntsa e tawn da ai Hkristu gaw bu hpun palawng n ra ai, san seng ai wenyi ni hpe sha ra ai, matsan mayan ni hpe nanhte a sutgan kaw na akyu hkam sha shangun u ga. Karai Kasang gaw ja dibu ni hpe n ra ai, ja wenyi ni hpe sha ra ai. Kamsham ai ni gaw chyinghka kaw tsap nga ai matsan mayan ni hta Hkristu hpe n hkrum yang, tawn hkungri ntsa e tawn da ai Hkristu hpe nawku lu na n re ai hpe asan sha madi madun dan lai wa ai. Matut nna shi tsun ai hta, Hkristu gaw hkungga nawng jau ai shaku hta ja dibu ni hpring chyat nga nna, shi hkum nan kawsi hpang ra ai majaw, shawng si mat ai rai yang, hpa akyu lu na kun? Ngam ai ni hte tawn hkungri hpe mawn sumli mu. Dai majaw, ndai chyoi pra hkum sakramentu hpe dai a shawng e mung, hkan nang hkan sa ai tsawra myit hte tara pra lam hpe mung, sakramentu ni hku nna madun dan ai lam re ai ngu chye na la ma ai. Dai tsawra myit hte tara pra lam langai sha matsan mayan ni hpe tsawra myit hte myit tau ya ai hku nna, chyoi pra ai misa hkungga hpe matut manoi galaw ra ga ai. Dai majaw, tsawra myit gaw lata la mai ai lam n rai, tengman ai nawku daw jau lam a matu ra kadawn nga ai lam rai nga ai. San pra ai Chrysostom gaw matsan masha ni hte matut mahkai n galaw ai sut su ai lam hpe mara shagun da nga ai. Shanhte hta myit maju jung ai lam gaw shinggyim uhpung uhpawng hta ra kadawn nga ai lam sha n rai, hkye hkrang la ai hkrum lu na matu rai nna, n tara ai sutgan ni hpe mara shagun ai n-gun n jaw nga ai. Dai aten hta matsan masha ni gaw bu hpun palawng n lu ai sha yup nga ai, si wa nga ai, katsi katsang rai nga ai, hkrit gari nga ai ni gaw nang hpe sharawt taw nga ai. Nang chyawm gaw myi man n hkyeng nna, nang hpam lusha rai nna, lai mat wa ai. Bai nna, Karai Kasang gaw nang hpe tsinyam tsindam kaw na hkye la na hpe gara hku myit mada na kun? Nang gaw n hkam sha lu ai hkumhkrang hpe jahkring hkring mawn sumli nga ai. Dai hpe nang n chye na mat sai. Hkam sha ai wa karan kachyan ai hkrum ai, zingri zingrat hkrum ai, kawsi hpang ra ai hte katsi katsang re ai majaw, zingri zingrat hkrum ai wa, ndai sung htum ai shinggyim nga pra masa tara pra lam hpe hkam la ai lam gaw, matsan mayan ni hpe n jaw ai gaw, shanhte kaw na lagu la ai, shanhte a asak hpe hkalem ai, hpa majaw nga yang, anhte lu da ai, anhte a matu n rai nga ai, ngu ai madi madun ai hte shadut ya nga ai.